երկու եղբայր։ Երկու եղբայր ճամբայ էին գնում։ Երկրում սով էր եւ նրանց տանը մի կտոր հաց չկար։ Նրանց հայրը սպանվել էր հայ-թուրքական կռվում։ Մայրը հազարավոր գաղթականների հետ իր որբուկներին փախցրել, բերել էր Արեւելեան Հայաստան։ Վաղ առաւօտեան մայրը գնաց մի հարուստի տուն լվացք անելու, իսկ տղաներին ուղարկեց բանջարի։ Ամբողջ օրը սար ու ձոր ընկած նրանք բանջար էին քաղել ու միայն սինձ էին կերել, որից սիրտները տրորվում էր։ Հասան սառնորակ մի աղբիւրի, լվացուեցին, ջուր խմեցին ու շարունակեցին քայլել։ Երկար ժամանակ կիսաքաղց ապրելով՝ նրանք այնքան էին նիհարել, հալից ընկել, որ ոտներն առաջ չէին կարողանում գցել։ Մեծը դեռ մի կերպ դիմանում էր, իսկ փոքրը նստեց ճամփեզրի մի չեչոտ քարի ու ասաց. «Ախ, ծնկներս թուլացան, աղբեր ջան, էլ չեմ կարողանում գալ։ Ասում են, Աստուած նեղ ժամանակ օգնութեան է հասնում։ Սրանից էլ աւելի նեղ վիճակ չի լինի, դէ աղաչիր Աստծուն, թող մի երկու լավաշ ուղարկի մեզ»։ Մեծ եղբայրը չոքեց, ձեռքերը վեր պարզեց ու աղաչեց. «Տէր Աստուած, աղաչում եմ քեզ, խղճա, մի երկու հաց ուղարկիր, որ սովից չմեռնենք, տուն հասնենք»։ «Աղբեր ջան, մի քիչ էլ պանիր ուզիր», վրա բերեց փոքր եղբայրը։ «Մի քիչ էլ պանիր ուղարկիր, Տէր Աստուած»։ «Մի քիչ էլ սոխ ուզիր, աղբեր ջան», ասաց փոքրը։ «Մի քիչ էլ սոխ, Տէր Աստուած», ասաց մեծ եղբայրը։ Բայց նրանք ինչքան սպասեցին, վերեւից ոչ հաց իջաւ, ոչ պանիր ու ոչ էլ սոխ։ «Է, վեր կաց, աղբեր ջան», խօսեց յուսահատուած մեծ եղբայրը, «մութը կընկնի, գազանները մեզ կուտեն, արի քեզ շալակեմ, կամաց-կամաց գնանք, հիմի մեր մօր աչքը ջուր դառաւ ճամփին նայելով»։ Մեծ եղբայրը շալակն առաւ փոքրին, բայց քիչ յետոյ փոքր եղբայրը իջաւ շալակից, լարելով վերջին ուժերը, սկսեց քայլել։ Երբ արեւամուտին նրանք մտան իրենց աղքատիկ խրճիթը, զարմանքով տեսան հատակին փռուած սփռոցի վրայ դրուած են լավաշ, պանիր եւ սոխ։ Նրանց թուաց, թէ Աստուած կատարել է իրենց խնդրանքը։ «Մայրիկ», ասաց մեծ եղբայրը, «էս ուտելիքը Աստուած է ուղարկել»։ «Աստուած թող աւելի նեղեալներին հասնի, որդի», ասաց մայրը։ «Սա իմ այսօրուայ աշխատանքն է, ողջ օրը լվացք եմ արել ուրիշների համար, որ դուք սոված չմնաք»։ «Որ այդպէս է, դու մեր Աստուածն ես, մայրիկ, դու մեզ փրկել ես թուրքի եաթաղանից ու հիմա էլ սովից ես փրկում», ասաց փոքր եղբայրը, համբուրելով մօր կոշտացած ձեռքերը։